Lwa zi tonda. Lilato la bo ndate lwa li tonda. Lilato la bo ma lwa li tonda. Na inanga fo ku munino sina hupula kuli cwale fa lilato le, ba ka lu fa lilato swana nge la bo ma ni bo ndate ki bo mañi? Kono taba ye ni tiisa ki ye, mukwa kuli bo ndate ba bulezi kuli, Fakabondo, na ni ka shwa, mu tiye. Na ta ku lumela bo ndate ni bo ma na ba boni nzila ya bona. Na itiisa kuli ha ku na butata, lu ka pila ona cwalo ku fita ka nako yeo. Cwale ba hupula mwa lika ze ñata hahulu. Ni kone ku feleza fa, bo ndate ba pumule ka kozo, moya wa bona, haiba ba bona, ze mu bona fa zeo, ne ba inanga bo ndate ba lu bulela kuli, "Bana ba ka, kambe mwa utwa. Mwa bona fale ku ba Kaonde mo ku inezi fale, mo ba ezelize fale. Kambe mina bana ba ka, kono ne mu ka eza cwalo, ne ka ba hande." Cwale na ni niti ya kuli moya wa bona wa bo ndate, lu like ku mata-mata ku lukisa mo ne ba tokwela. Na ni niti ko ba inzi kaufela, na ni niti ya kuli ba tabezi. Na lu utwile hande kuli lu latezi tato ya bona mo ne ba tokwela kaufela. Lu itumezi. Sa buitumelo bwa ka kwa chechi, kwa musebezi wa ba bonisizwe fapil'a luna Mabasa. Mabizo a ka ka ku tala ki na Nawa Maswabi, ni fumaneha kwa Makusi. Bashemi ba ba pumuzi fa ki bo malume, ki likezeli za bo me. Ni itumela hahulu ku bona luli ka musebezi wa na ba ni belekezi. Kambe si bona, mwendi ka nako ye cwalo kambe ne ni tamilwe. Ha ni fita fela mwa Katima, se ni ba bona, se ni ba biza ni ku ba tolokela problem ya ka. Se lu yelela ni bona kwa polisi. Sina ku bulezwi kuli muuna yo ne li ndume ya n'a sa sabi se siñwi. Ha se lu yo fita mwa polisi ni bona, se lu ku ambola-ambola ni mapokola, ka litohonolo sa ba ni lukulula. Se ni zwa mwateñi. Se ni itumela hahulu mane ni bukacenu le ha ni na ku libala matata a na ni kenezi ni butata bwa na ba ni tusize ka bona. Kacwalo he, ha ni na ku libala luli mwahal'a bupilo bwa ka. Batu ba ki bashemi hamoho cwalo ni bafumahali ba bona. Ne ni tahanga, ne lu kopananga ni bona mwa Katima, mane na ba ni lwanisanga ka ku sa tahanga fa sibaka fani fa kwanu. Kacwalo he, na itumela luli ka kozo, Muñ'a Bupilo Mulimu a ba etelele, moya wa bona u pumule hande. Ni itumezi. Na mabizo a ka ki Namonde Lishumi, ni ka ipala kuli Mwamba ni namba 8. Kono taba ye sa ni komokisanga ha ni hupula bo bashemi ba ka, bo ndate, ni ka kalela ku bo ndate. La 28, 2001, 2021, la 28 July, ha lu nze lu tona, ne ku na ni manzwi a n'a ni komokisize, ni kacenu ni sa komokanga. Kanti bo ndate manzwi ale ne li ku ni laeza ni mu teeleze. Mi hape ha ni na ku utwa voice ya bona hape ku ni bulelela manzwi a swana sina ao. Mi ne ba ni bulelela, Monde mwanaka, na itumela kwa misebezi yo ni ezeza. U nga nako ya hao, u sinya nako ya hao ku babalela na ni bo mao. Mi mane na utwanga ba bañwi batu ba ku sehanga, kuti ha ku na zo eza. Kono Muñ'a Bupilo, Mulimu ya inzi kwahalimu, Kambe kwa konahala, ze ni bulela kacenu nge zi petahale mwa bupilo bwa hao. Libaka la sina cwana. Kambe kwa konahala, ne ku ka ba ni accident, wena nge u zwe mwateni, ku si na neke kolofalo neke ye kana, mwanaka. Neke mwa mezi kuli mwa zamaya mwa sisepe ni ba bañwi, wena u zwe mwateni, u kone ku tapa ku yo fita fa likamba. Ni na manzwi ao kona ne ba ni bulelelanga bo kuku bo Muntule, ka libaka ze ne ni ba ezezanga. Cwale ni wena kacenu na ku bulelela cwalo. Mane ni bana ba hao kaufela, kambe kwa konahala Muñ'a Bupilo ku alaba tapelo ye, ku be cwalo. Mi ze u ka eza kaufela ku zwa fa, kambe Mulimu a zi fuyaule. Cwale na ne ni komoka. Bo ndate ba bulelanga eni, ba lu fuyaulanga eni, kono kacenu manzwi a, ha ni si ka utwa kale hahulu cwana sina cwana. Ne ni palelwa neke kalabo ya ku fa bo ndate, kuli ni ka ba fa kalabo mañi, ni ka ba alaba cwañi, mi bona ne ba tundamena. Mi wa utwa ze ni bulela. Nge lu inzi lu ba balalu ni bo ma mwa sitting room ona mwa ndu ya bona mwa. Mi mane bo ma ba alaba bona kwateni. Wa utwa, u teelelize. Ni si na sepo ni zibo ya kuli kona nako ya ku ni laeza, kona nako ye ba ni siya. Ku fitile fela 2 days, ba palezwi ku beya se siñwi neke mwa mulomo. Mi neke zazi leo ha ne ba palelwa ku beya se siñwi, ni tile ku to ba pangela za ku ca, ku to ba siyela. Ba bulela, "Ha mu beye fela fa table ni ka ca." Na ya ko ne ni ile ni yo kuta, ku to fumana kuli bo ndate ha ba si ka ca. Na to ba ni pilaelo ye tuna. Bo ndate, ha ku na lizazi le ni kile na ba pangela sa ku ca nge ba sa ci. Kacenu ki sikamañi? Na biza bo Kakwete, na biza bo Kabono, mane se ni biza ni bo Maisidi. Ha mu sutelele, ku bonahala ku na ni se siñwi. Ha ni si ka bona kale lizazi le li cwana. Mi bo ndate lwa sutelela, kaufela bona be ne ni bize, ba sutelela ka bukaufi, ka bunako, kuli ba to bona se ni boni na. Mi se ba fita kaufela, ni bona ba to lika mo ne ba hupulela kaufela, ku ba tabisa kuli mwendi ku na ni se ba ka kona ku beya, kono ne ku palile. Mi ba bulela fela, "Banake, ni ka ca, Mulimu wa ziba. Kono ni mi bulelela fela kuli mu tiyele ku Muñ'a Bupilo Mulimu wa mina, kakuli Mulimu ki yena ya ni file mina." Ne ba swalelela fela ona cwalo, "Ni ka ca, kono ni mi bulelela fela kuli mu tiyele ku Muñ'a Bupilo Mulimu wa mina, kakuli Mulimu ki yena ya ziba lika za mina kaufela. Mane ni yena, ni na ki na ya ziba bupilo bwa ka. Ni ko mu ka ni isa kwa sipatela, haiba nako ya ka i kwanile, ha ku na. Haiba nako ya ka i si ka kwana, ni ka fola banake, mu si ke mwa bilaela. Ha mu ye fela mane kwa malapa a mina, mu yo ina, ni ka ba hande Mulimu mwa latela." Mi ne lu hupula kuli mwendi mo ba bulelela ba ka ba hande, kanti kaufela zeo ne li ku lu laeza bo ndate. Luna ne lu apezi kafifi fa meto, ha ku na ya n'a kona ku bona se si inzi kwa mulaho kuli bo ndate mwendi kacenu le ba ka kona ku funduka. Kono ha li to pazula la 31, bo ndate ba itobalela fela, ku si na neke ku tonga, ku si na neke ku nyakaula, ku si na neke ku eza sikamañi. Ba lobala fela sina mutu ya lobezi fa buloko, ku si na hape pulelo ye ñwi. Ha ni ka taha ku bo ma kaufela ni bona, ni bona ne ba ni katulusanga ha lu ina hamoho, kakuli ne lu latanga hahulu ku ina lu ba balalu ona cwalo ni bo ma ni bo ndate. Bo ndate ha ba siyo, lu ina lu ba babeli ni bo ma. Ni bona ba kandeka ze ñata-ñata ze ne ba kona ku kandeka. Kono ni bona hape ne ba sa lu tiisa. A mu lumbeke Muñ'a Bupilo, Mulimu wa mina, banake, kakuli Mulimu ki yena ya mi file luna. Mu zibe Mulimu kuli ki sikamañi, mi Mulimu yena u ka mi etelela nako kaufela. Ne ke mutu ya ku hupulela se si maswe. Wena u si ke wa kala ku mu hupulela se si maswe pili mutu, kuli Mulimu a ku fuyaule. U ka bona kuli za ku hupulela zale zi ka kona ku pala. Kono wena u sa kala fela bumaswe ku ezeza yo muñwi, u ka fumana sikuto. Cwale mu itute, mwa lifasi ku na ni sikuto, ku na ni mbuyoti. A mu iketele se sinde fateni, mbuyoti. U kale ku ezeza yo muñwi pili se sinde, kuli ni yena a ku ezeze se sinde. Ha ni kwa ku hupulela se si maswe, wena u mu sutelele, u mu ezeze bunde. Ni luna kaceku lwa ziba. Ni ko ba lu nyenoka batu, ni ko ba lu eza cwañi, kono lu sa sutelela ku bona, ha ku na ya lu toile, kakuli lwa hupula manzwi a boma. A mu ezeze bao ba ba sa mi ezezi hande, kuli yena Muñ'a Bupilo ki yena ya bona lika kaufela. Mi na hupula hape ni musipili wa luna wa ku ya Senanga. Lu ile hande nge ba bina ona cwalo, kozo lu bonisa mo ne ba ezezanga kaufela kwa hae ya bona. Mi after 2 days, lwa bulalu, ba lu biza cwale. Na ki na wa pili wa ku kala ku kena mwa ndu moo mo ne ba inzi. Ba ni bulelela boma, "Mulwana hao u kai?" A mu ni kutise kwa she.